أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, иншааллагь, бу жума гюн межитлерде бираз оьзюню эдепли тутмакъны гьакъында болажакъ ваъза-насигьат багъышланып. Сиз де билеген кюйде, Аллагьу Таала межитлени лап да сыйлы ерлер этип яратгъан. أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Лап да Аллагь сюеген ерлер, топуракълар ер юзюнде Аллагьны уьйлери межитлердир. Ва Аллагь лап да ачувланагъан ерлер ер юзюнде базарлардыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Не учун? Неге тюгюл де межит Аллагьгъа ибадат этеген ер, Аллагьгъа сужда этеген ер, намаз къылагъан ер, Къуран охулагъан ер, ибадат этеген ер, зикр этилинеген ер, Аллагьу Тааланы уьйлери межитлер. А базарлар буса, къардашларым, бираз хыянат кёп болагъан, сёзде ваъдасын тутмайгъан, сонг ялгъан айтылагъан, ялгъан ант этилеген, алдатыв кёп болагъан, шулай гиши гишиге кёп хыянат этилеген ерлер базарлар. О саялы, къардашларым, базарланы сёкген, межитлени макътагъан гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагь лап да сюеген ерлер межитлер деп айтып, лап да ачувланагъан ерлер буса базарлар деп айтгъан. О саялы, къардашларым, межитге гелеген адам межитге лап да тез гелип, гелегенлени арасында болуп, тез гелегенлени арасында болуп, геч гетегенлени арасында болсун деп айта. Бир узрусу болуп къалмагъандан сонг, ай, сув яраву тутуп болмайгъан, яда бир аврувдан авруп, узакъ олтуруп болмайгъан, чыдап болмайгъан адам болмагъандан сонг, межитге тез гелмек, межитден геч гетмек, къардашларым, макъталынгъандыр, бусурман адамны аламатындан да дурдур. Базаргъа барагъан адам буса, къардашларым, дагъы тез, геч барып базаргъа, тез къайтмакъ макъталынгъандыр базарда. Неге тюгюл эсе, базарда шу мен эсгерилген кёп ишлер болагъангъа гёре, гьатта базарны ичинде адам لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير деп айтып айтса, 1 миллион савап болур деп айта китапларда. Не учун? Неге тюгюл эсе, шо хыянатлыкъны, алдатывну, процентге ала, бере, шу къалмагъарны ичинде Аллагьны эсгермей адам шо сыйлы тасбигьни этип бажарса, Аллагь ягъында шолай савап болур деп макътагъан гьатта базарны ичинде. О саялы, къардашларым, биз болайыкъ алайлардан, къаст этейик болмагъа, межитге гелеген заманда тез гелип, геч гетегенлерден болмагъа, ва базаргъа баргъан заманда къуллукъ болмагъандан сонг тез-тез геч барып, базаргъа тез къайтагъанлардан болмагъа. Башгъа иш, эгер де инсан базаргъа баргъан буса, бир гьайванлар алып чыгъып, яда буса бир маллар алып чыгъып, яда бир сатагъан картошкасы, помидору, оьнге заты болуп сатыв этеген, алагъан адам буса, муну къуллугъу башгъа. Онда барып бир очар тутар йимик, дагъы лакъырт этип, базарны ичинде заманны гетирип, кюйсюз адам да болуп, башгъа адам да болуп, шо базарларда негьакъ заман гетирмек де, къардашларым, онча макъталынмагъандыр. Шо базарларда юрюлеген ишлени межитге гёчюрюп къоймакъ чы, къардашларым, дагъы да эдепсизликдендир. Нечик? Лакъырт этмек йимик, очар къурмакъ йимик межитде. Шо межит шолай сыйлы ер, къардашларым, шончакъы да сыйлы ердир межит. Шо межитге тез гел, геч гет деп айта. Амма, къардашларым, межитге гелген адам шунда очар къура буса, мисал учун, 10-гъа гелген заманда тез де гелип очар къура буса, шо адам не учун гелгенин билмеге тарыкъдыр Аллагьу Тааланы уьюне. Мисал учун, бир адамны уьюне барып, адам, шо адамны уьюнде бола тура туруп, башгъа адамлар булан лакъырт этеми, очар этип турамы шонда, есисине де тергев этмейли, яда буса еси айтагъан затгъа да багъып, шону булан лакъырт да юрютмейли. Бу межитлени есилери кимлердир, къардашларым? Аллагьу Таала чы есиси межитлени, ер юзюндеги бары да межитлени есиси Аллагьу Тааладыр. Межитге гелген заманда адам оьзюню бираз эдепли, къыблагъа да багъып олтуруп, эдепли тутуп бажармагъа тарыкъдыр. Башгъа лакъыртлардан, къардашларым, межитни бош этмеге тарыкъдыр. Къырда лакъыртны, затны къырда къоюп гелмеге тарыкъдыр. Жумагюн межитге гелеген адам шу ерге етишген заманда сигаретни ташлап гелмейли, межитге гиреген заманда бары да шу къаснакъ булан, сигарет ийис булан межитге гиргендокъ исси ерге межитни ичин толтурар йимик. Сигаретни барыбыз да билебиз не затдан этилингенни. Дагъы да иблисни, шайтанны сув яравундан этген сигаретни, шо тамакуну. Шо саялы, къардашларым, межитге гелеген адам шу ерге, лап тамайыны ерли тартып, шо сигаретни, папиросну, къаснакъны шу ерге етишген заманда гирип гелмейли. Уьйден окъ авзун да чайып, наоборот, шо сигарет тартагъан адам авзун да чайып, арив ийислер де этип, авзундан да, къаркъарасындан да арив ийис гелеген кюйде гирмеге тарыкъдыр межитге. Шо межитден чыкъгъан заманда да шо, валлагь, шо сигарет болмаса ярамай деп айтып берип, шо межитни территориясында сама шо сигаретни тартмайлы, жыйын юрула болсун, башгъа да этиле болсун, уллу-гиччи булан лакъыр эте болсун, къыргъа чыкъгъан заманда шо сигаретни межитни къырыйында, къардашларым, гёрсетмакъ да уллу эдепсизликлердендир. Лап мунда ерли гелгинчеге тартып гирип къалмакъчы, къайдан болсун, къардашларым, эдеплеринден. Гьар зат оьзю эдеп булан байлавлу. Уланы атагъа абур этмеге герек йимик, къардашларым. Уьягьлюсю эрине абур этмеге герек йимик, гиччи уллугъа абур этмеге герек йимик, къардашларым. Бу Аллагьу Таала савгъат этип берген межитлеге де гелмеклигибиз нечакъы да яхшы. Тек мундагъы муратлагъа етишмек учун да, натижеге етишмек учун да, къардашларым, эдебин сакълап да бажармагъа тарыкъбыз, къардашларым, биз. Мисал учун, масалан айтсакъ, гьали мавлет ай гетди, мавлет айгъа мен шунда чакъыргъан эдим. 12-нчи гечесинде Мугьаммад Мугьсин гьажини, сиз билесиз, Паравуллу улан, арив алим адам, арив оьзюню дини де билинген, насигьатчы, даъватчы дегенлей. Шону чакъыргъан эдим, ай, тюрлю адам, янгы адам, арив насигьат береген адам, шунда уллу гече гелсе, дагъы да арив муштарлы болур, гелмеге де сюер адамлар деп, жумадан окъ айтгъан эдим. Яссы намазгъа шунда, къардашларым, кёп аз адам жыйылып къалдыкъ биз. Шону йимик гетген жума гюн, къардашларым, шунда чакъыргъан эдим Ислам гьажини. Я, бир мени заманымда башгъадыр. Мени заманымда да ярамай сёйлемеге. Сюйсе мунда насигьат этеген мен болайым, сюйсе насигьат этеген ким болсун. Къардашларым, тем более къырдан гелген адам бизге, нечакъы бизин булан ювукъ адамлар буса да олар. Олар бизин жамаатыбыз уллу гечелерде бош гёрсе, мисал учун, 12-нчи гече йимик, яда буса жумагъа гелген заманда о ердеги, бу ердеги, артдагъы болуп, алдагъы болуп, лакъыр эте туруп гёрсе, шогъар гёре, къардашларым, бизге багьа бере олар, алимлер, имамлар. Олар багьа бергенден къайры да, къардашларым, ону булан битип къалмай чы бу. Аллагь ягъында биз къазанагъан гюнагь, савап къазанма герек ерде къазанагъан гюнагьларыбыз, къардашларым, артадыр. Къарагъыз гьали, Али асгьаба радияллагьу ангьу шо гьакъда нечик айта? فمن دنا من الإمام فأنصت واستمع ولم يلغ كان له كفلان أي حظان ونصيبان من الأجر деп айта. Ким жума гюн жума намазгъа да гелип, элеп де олтуруп оьзю, имамгъа ювукъ да болуп олтуруп, о башда тюгюл, о башда тюгюл, имамгъа ювукъ да олтуруп, насигьат этеген, хутба этеген адамгъа ювукъ да болса, ва лакъыр да юрютмесе, тынглап, сёйлемей, индемейине тынглап да турса этилеген насигьатгъа деп айта Али асгьаба радияллагьу ангьу, كان له كفلان أي نصيبان, ол адамгъа деп айта, эки пай, эки пай савап болажакъ деп айта, уллу тав чакъы. Биринчиси имамгъа ювукъ болуп олтурмакълыкъ саялтын бир, экинчиси сёйлемей тургъан саялтын болагъан савап деп айта. ومن دنا من الإمام فلغى ولم يستمع كان له كفلان من الوزر. Ва амма ким адам имамдан да арекге де олтуруп, ва лакъыр да юрюте болса деп айта, огъар гюнагьдан болажакъ эки пай деп айта. Биринчиси имамдан онда йыракъгъа олтургъан, имамны насигьатын, ваъзасын эшитмейген кюйде бир, экинчиси очар къургъан, лакъыр эте деп айта. О саялы хасокъда, къардашларым, шу межитде тура туруп, шу темалагъа магъа сёйлемеге арив тюгюл, ай, арив тюгюл деген заманда эслеп турмасакъ болмай, менден де уллу адамлагъа замечание этмеге, мен межитге гелген адамлагъа. Мен уяламан, илыгъаман. О янгъа бурулуп къарамагъа, шу биз залим адаммы ки лакъыр этегенде, бу янгъа бурулуп къарамагъа. Шолай болгъан заманда, къардашларым, биз де бираз эдепли болайыкъ. Хасокъда онда олтурагъан жагьиллер, очар къурагъан ер тюгюл межитни ичи, къардашларым. Межитни ичи насигьатгъа тынглайгъан, сюйсе о мени ваъза-насигьатым болсун, сюйсе башгъаныки болсун, Аллагьны калимасын эшитмеге гелеген ва шону булан пайдаланагъан ердир. Эки адам бир-бирев булан лакъыр эте буса, тангаласына жума гюн шону къоюп къырыйында, о башгъа барып олтуралы, бу яндагъы адам лакъыр эте буса, яда бу яндагъы адам лакъыр эте буса, о башгъа барып олтуралы, шо адамдан тайып, тангаласына сени булан лакъыр этеми шо адам? Этмей. ومن قال مه فهو لغا ومن لغا فليس له جمعة деп айта Али асгьаба радияллагьу ангьу арты булан да эсгере: «هكذا سمعت نبيكم صلى الله عليه وسلم». Гьатта имам насигьат этип турагъан заманда бир адам тамашалыкъ этип, «магь» деп бир ажайыпны сёзюн айтса деп айта, шо адам да бош лакъырт этген адамдыр межит ичинде деп айта. Шо кепинде эшитдим мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айта туруп деп айта, къардашлар. О саялы, къардашларым, биз бек кёп уллу гюнагьлы адамларбыз. Менден башлап. Дюньягъа гелген адам гюнагь къазанмай болмай. Бизден нечакъы сыйлы охугъанлар да, сыйлы Аллагьгъа ибадат этгенлер де бу дюньядан бек кюсюп, бек огьунчлукъ этип, бек ялбара туруп гетген. Дюньядан гетеген заманда межитлеге де сыйына туруп, межитлени еси болгъан Аллагьгъа да ялбара туруп, сыйына туруп, оьзюню этген гюнагьларын нечик чайдырайыкъ деп айтып. Шолай чайдырмагъа гелеген ердир жумагюн межитлер, къардашларым. Шу межитлени биз лакъырт булан, сёз булан, шунда гелип савап къазанагъанны орнуна, къардашларым, гелигиз, менден башлап сиз де, барыбыз да гюнагьлагъа айландырып къайтмайыкъ, къардашларым. وفي الحديث, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгериле: «الكلام في المسجد يأكل الحسنات كما تأكل البهيمة الحشيش». Къыр жанлар, авлакъдагъы къойлар, къозулар, гьайванлар, гамушлар, атлар, сирув, башгъа зат, шо яшыл отну нечик ашай буса деп айта. Дагъы артыкъ мисал болуп болармы? Шо яшыл отну, шо эсгерген къырдагъы жан-жанывар нечик ашай буса деп айта, отлап. Шо кюйюнде яхшы амалланы ашайдыр межитде гиши дюнья калима булан сёйлемек деп айта. Межитлер о учун къурулмагъан. Ал-масжид сёзден алып къояйыкъ. Масжид деген сёзню маънасы недир? Сужда этилеген ер. Аллагьгъа ибадат этилеген ер, сужда этилеген ер. Межитде лап да сыйлы амал недир? Суждаланы кёп этмек, Аллагьны кёп эсгермек, намазланы кёп этмек межит ичинде. Шолай болгъан заманда, къардашларым, мунда биз лакъырт эте болсакъ, ма, шо къарагъыз гьали, къыргъа чыгъарсанг авлакъгъа, гьайван не затгъа чаба биринчилей? Люцернагъа тюгюлмю? Биринчи не затгъа чаба? Яшыл отгъа тюгюлмю? Гьабуждайлыкъгъа тюгюлмю? Будайлыкъгъа тюгюлмю? Нихагъа тюгюлмю? Арпагъа тюгюлмю чабагъан биринчи гьайван? Шону йимик биз гьаж къылагъанлар да бусакъ, шону йимик биз Къуран охуйгъанлар да бусакъ, шону йимик биз намаз къылагъанлардан бусакъ, закат чыгъарагъанлардан бусакъ, къардашларым, шу ерге етишген заманда шайтан бизин озмасын, алмасын шайтан бизин. Шу межитге етишген заманда лакъырт этегенлерден этип, къардашларым, шундан сакъ турайыкъ, къардашларым, биз. Китапда эсгериле: «يأتي في آخر الزمان». قال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден бириси: «Ахыр заманда гележек, — деп айта, — мени умматымдан бир тайпа адамлар. يأتون المساجد, межитлеге гележек, فيقعدون فيها حلقا حلقا, олар круг болуп, круг болуп, гьалкъа болуп олтуражакъ. ذكرهم الدنيا, оланы эсгермеклиги де дюнья, وحبهم الدنيا, оланы сююмю де дюньягъа бакъгъан. فلا تجالسوهم فليس لله بهم الحاجة. Шолар булан бирче олтуруп сиз де лакъырт этмегиз шоланы кругларында, гьалкъаларында. Аллагьны о тайпа адамлагъа бир де гьажаты ёкъ», — деп айтып айта. Шолай болгъан заманда, къардашларым, не къалды дагъы бизге? أن مسجدا ارتفع إلى السماء. Китапларда эсгерилген кюйде, бир межит оьзюню халкъы кант этип, шулай дюнья калималар булан сёйлейген заманда, шикаят эте туруп, кант эте туруп, кёкге багъып гётерилер деп айта, Аллагьу Таалагъа арз этмеге. Оьзюню ичиндеги адамлар Аллагьны эсгермекни орнуна дюнья калималаны кёп сёйлей межит ичинде деп, кант этмеге кёкге багъып, Аллагь ягъына багъып гётерилеген заманда, огъар ёлугъар деп айта малайиклер. «Не этдинг, не себепден барасан?» — деп айтып айтгъан заманда, «Шулай шикаят этемен. Есиме кант этмеге сюемен, аршгъа гётерилмеге сюемен. Мени ичимде Аллагьны эсгермекни орнуна дюнья калима булан сёйлеп турагъангъа гёре», — дегенде, айтар деп айта: «وقالوا بعثنا لهلاكهم». «Сен къайт, Аллагь яхшы биле оланы, шолай тайпаланы гьалак этмеге йиберип тура бизин», — деп айтып малайиклер айтар дей. Биз чи жамаат, сыйлы жамаат биз. Аллагьны таныйгъан, альгьамдулиллагь. Беш намазыбызны къылагъан, межитге гелеген заманда, хасокъда шолай гечелер болгъан заманда, дагъы шу межитни ичинде шолай калималаны сёйлеп, Масхара, оюн, телефонну чыгъарып, дагъы заман ёкъму бизге ойнамагъа? Дагъы заман ёкъму бизге сёйлемеге? Дагъы заман ёкъму бизге очар къурмагъа? Бир башгъа да тюгюл, къардашларым, къарагъан заманда шо бир уллу гечелени, яда буса бир жумагюнлени, башгъа заманланы гёз алгъа тутгъан заманда межитлерде сыйынмагъа, межитлерде жыйылмагъа, алим гишини насигьатын эшитмеге тарыкъ болгъан заманыбызда биз къарасакъ, къардашларым, бир де башгъа тюгюлбюз. Биз ошайбыз шо женнетге барагъан кагъызы, ихтияры бизин къолубузгъа да салып, чырмап шону да кисабызгъа салгъан адамлар да бирбиз, биз де бирбиз, къардашлар. Болмаса, гюнагьны кёп этеген адамлар межитде лап биринчилей олтуруп болажакъ эди. Неге етише шу Солтанмажит гьажи де, къырыйындагъы Закария гьажи де шагьардан, Буйнакск шагьардан заманында намаз чакъыргъынчагъа шунда межитге? Неге етишмей бизин жамаатыбыз, юртну ичинде бир зат этмейген адамларыбыз лап насигьатны ахырында геле шунда? Не учун? Насигьат етишгенми бизге? Англагъанбызмы, билгенбизми? Ёкъ. Шуну ичинде 90 пай, 10 пайы къалып, 90 проценти межитни ичинде бу сагьат намазны не зат буза, намазны не зат тизегенин толу кюйде тургъузсанг, жавап берип билмей. Шолай зайыплыгъыбыз да булан биз сюйсе, ол ким сюйсе болсун насигьат этеген. Гелип берип, жуманы ичинде бир керен этилинеген насигьат, я ярым сагьатгъа межитде олтуруп мен эшитейим гьали ваъза-насигьатны деп айтып берип, лап уллу гюнагь этеген адамлар лап ахырынчы межитге геле. Мен эсиме геле, олай адамлар мунда сёйленеген сёзлени эшитме сюймейдир деп айтып. Яри, къардашым, сагъа гьали бир адам бир диагноз саламыса, бир доктор адам диагноз саламыса сагъа, олар, сени яман аврувунг бар, юрек аврувунг бар сени. Яда буса сени, олар, гепатитинг бар, яда буса рак аврувунг бар, яда буса палан аврувунг бар деп сагъа бир доктор диагноз саламыса, сен ону эшитмей къойгъан учун, яда буса сен ону эшитмейген гиши болуп арек гете берген учун сагъа кёмек боламы? Яда буса билип шо аврувунгну сен шону уьстюнде ишлемеге тарыкъмысан? Шо аврувунгну заманында билип, англап, не затны шогъар ашамагъа ярай, не затны шогъар ашамагъа ярамай, не зат этсе шо авруву арта, не зат этсе шо аврув кемий, шуланы заманында билип, шогъар гёре чара гёрсе яхшы тюгюлмю? Биз шолай этебиз чи, акъыллы адамлар. Дюньяда турагъан заманда аврувубузгъа гёре чара гёрме сюебиз. Къардашларым, бу ахыратгъа бакъгъан якъдагъы аврувлагъа гёре чара гёрмейикми дагъы? Ахыратгъа бакъгъан якъдагъы англавубуз болма тюшмейми? Намазны гьакъындан, закатны гьакъындан, гьажны гьакъындан, башгъа яхшы амалланы гьакъындан, гюнагь амалланы гьакъындан оьзлени къоймагъа тарыкъ. Олардан англамагъа тюшмейбизми, къардашлар? Бир дагъы тайпа адамлар бар, къардашларым. Арив межитге гелип тургъан оьзлер. Межитге гелип тургъан тайпа адамлар бар, къардашларым. Къарасанг, бираз кюйсюз болуп къала, уллулукъ болуп къала, бир себеплер болуп къала. Магь, яри, межитде тургъан адамлар межитге гелмейген болуп къала. Гьатта бир яхшы динчи адамлар межитге гелмейген болуп къала. Бир де башгъа тюгюл, оьзлени бираз кюйсюзлюгю болду яда уллулугъу болду деп айтып, шо узуну гелтире, шайтан шо еринден тута шо адамны. Я шолай адам оьзюню машини болсун, оьзюню машини болмасын, машини бар уланы бар, машини бар хоншусу бар, къардашы бар, межитни къоюп къоймагъа ярамайдыр шолай адам бир себепден. Нече керен гёремен, шунда багъып бара, базаргъа багъып, бизин алдан оьте кёбюсю халкъ. Межитге гелмей, гелип тургъан адамлар, ортабызда олтуруп турагъан адамланы бирлерин, бираз кюйсюз болгъан эдим дей, мунда ярым сагьат олтуруп болмай, эртен гете шунда бир къуллугъу да ёкъ адам тюшде къайтып геле тура туруп. Я бу не затдыр, къардашларым? Лап согъулгъан ерге лап сыйлы ерни бергенсен, оьтюлюп. Лап сыйлы ерни къоюп, лап согъулгъан ерге багъып баргъансан. Аллагь, адам уллу болгъан чакъы, адам авругъан чакъы, адам къарт болгъан чакъы, ахыратгъа ювукъ болгъан чакъы адам межитге де ювукъ болуп, Аллагьгъа да ювукъ болуп, Аллагь айтагъан ёлгъа да ювукъ болуп гьаракат этмеге тарыкъ эди. Уллу болгъан сайын адам ондан бираз къачып, бир пайы толгъанда йимик, гьали болду магъа деп айтып айтагъанда йимик, къардашларым, бир запасгъа жыйгъан адам йимик, шо мен айтагъан кюйде, женнетни ихтияры кисасына, къолуна берилгенде йимик, шончакъы да межитден арек болмагъа башлайбыз, къардашлар. Булагъа нечик айып этерсен, эгер де шунда межитге гирип биз, шу ердеги мен къычыргъан заманда «Иставу рахимакумуллагь» деп айтып берип, онг янгъа да «Иставу рахимакумуллагь» деп сол янгъа да къычыргъан заманда, «Тюз туругъуз, тыгъыс туругъуз, эдепли туругъуз, аралыкълар къоймагъыз» деп айтып айтгъан заманда, сюйсюнмей, къардашларым, бешинчи, алтынчы, еттинчи ряддагъы адамлар, бир-эки-уьчюсю бара шо сол янланы толтурмагъа, къалгъанлар буса онда алты, етти, сегизинчи рядларда токътайбыз, къардашлар. Нече керен айтылгъан, гьар жума айтылма тарыкъмы, сол янны башларын толтуругъуз деп айтып, эгер де биз савап сюе бусакъ, шу ерден шу ерге багъып беш абат алмагъа эринебиз. Айтып тура китапларда, шариат китапларында, любойун ачсакъ да биз, шо алдагъы сафлар толмай туруп, шо артда сафланы бирисини де жамаат намазы болмайгъаны. Шу ерден шу ерге гелесен, намазгъа жувунасан, шону гьайын этесен, шу ерге етишген заманда эринип, шо башны толтурмагъа, шо ряд толгъанын, толмагъанын да билмейли, шонда къалып къалабыз, къардашлар. Хас окъда жагьиллер, уллу адамлар да тюгюл олар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадислеринден эсгере: «إذا أتى الرجل المسجد فأكثر الكلام تقول الملائكة اسكت يا ولي الله». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере: бир гиши гелип межитге, межитде дюнья калималаны кёп этип сёйлемеге башлагъан заманда, биринчи гезик Аллагь йиберип, огъар малайик къычырар деп айта: «اسكت يا ولي الله». Гьей Аллагьны валиси, токъта, сёйлеме. Межит бу, Аллагьны уью. Мунда дюнья калиманы юрютме деп айтып, биринчи гезик малайик: «Гьей Аллагьны валиси», — деп обращаться этер деп айта. Шу заманда токътамаса, экинчи гезик айтар деп айта: «اسكت يا بعيد الله». Гьей Аллагьны ачуву чыкъгъан адам, токъта деп айтып айтар деп, экинчи гезикде къаттырып, Аллагьу Таала йиберип малайикни, малайик къычырып айтар деп айта. «فإن زاد تقول اسكت عليك لعنة الله». Уьчюнчю гезикде токътамаса, «Аллагьны лаънаты сагъа болгъур, токъта межитде», — деп айтып къычырар деп айта малайик. Канзул Ирфан деп айтагъан китапда, къардашларым, шулай языла. О саялы, къардашларым, межитге гелип биз гюнагь къазанагъанлардан болмайыкъ. Межитге гелген адам жумада гьар суткада 24 сагьат бар. Гьар суткада 24 сагьат бар. 7 сутканы 24 сагьатгъа да артдырып, шондан сонг шо нече число болду буса да, санав болду буса да, шо 1 сагьатгъа гелеген межитдеги ибадатыбызны биз, къардашларым, савап къазанагъан ерде гюнагьгъа айландырмайыкъ. Шону йимик, къардашларым, межитге гелегенлер чи шулайдыр, межитге гелмейгенлени гьалы нечик экен? Аллагьны уллу гюнюнде. Инсан бираз сама, нечик айтайым, обур болуп бажарма тарыкъ. Бираз сама уятлы болуп, эдепли болуп бажарма тарыкъ. Уллу эрши зат тюгюлмю? Межитге бир адамлар тёгюлюп, жума гюн жумагъа гелеген заманда, межитге бир узургъа гелип болмагъан адам, бир уллу гиши, юртну ичинде гьали чи къыш заман, очар этип токътагъан буса, очар башда. Бар халкъ, Магьаммат агъав йимик, Арсанал атай йимик, башгъа-башгъалар гелип, межитге багъып тёгюлюп геле жума гюн. Бир уллу гиши буса очарда, сюйсе жагьил болсун, уллу болсун, подчеркивать дегенде йимик, межитге гелмей очар къура буса. Эрши тюгюлмю, къардашларым? Жума гюн бир адам ойнатып сваркаланы да сварка эте буса, халкъ межитге багъып гелегенде. Эрши тюгюлмю, къардашларым, жума гюн бир адам чини ишлей буса? Эрши тюгюлмю, жума гюн бар халкъ жумагъа гелеген заманда, жамаатны арасында бир адам чыгъып, оьзюню динсизлигинден жума гюн билха салгъан буса, билхагъа башгъаланы да чакъыргъан буса жума гюн? Ондан да эрши тюгюлмю, къардашларым, барысындан да жума гюн бир адам Аллагьны уллу гюнюнде жумагъа жыйылып, жамаат намаз къылагъан орнуна, жума намаз къылагъан орнуна, шо гюн той салгъан буса музыкалар да булан. Аллагьу Таала адашдырмасын, Аллагь, къардашларым. Межитлер ачылмагъан заманны иши башгъа деп билип къояйыкъ, жамаат, биз. Межитлер де ачыла туруп, насигьатны да эшите туруп, бир де жумагъа гелмеген адам да о жумадан къутуламан дей буса, о такъсырдан, соравгъа тартывдан къутуламан дей буса, о зат ёкъса, О гелмейгени оьзюню такъсири о, оьзюню талайсызлыгъы. Межитлер ёкъ заманда эшитмей эди жуманы да, насигьатны да, башгъа затны да. Гьали межитлер де болуп, насигьатны да эшитип, онгай да болуп, арив исси поллар да болуп, исси межитлер де болуп, газлар да болуп, токлар да болуп, шулай онгайлыкълар да берген заманда, насигьат этмеге адамлар да болгъан заманда, шо заманда да межитлеге гелмейген адамлар, къардашларым. Аллагьу Таала шолай адашдырып къоймасын, я Аллагь, бизин. Сонг да, къардашларым, бу гьали сёйлейген сёзлерим кёбюсю билдирив гьисап, билдирив гьисап, арив тергев этигиз. Биз, къардашларым, гире турабыз къышгъа. Къыш бизге давно гелди, янгур затлар булан, явунлар булан. Дагъы, хотя 22-нчи декабрда гире буса да къыш, къышны вакътиси булан пайдаланайыкъ. Язда всё равно адам бученный. Ай, уьйлер ишлейгенлер уьйлер ишлей, башгъа зат этегенлер башгъа зат эте. О саялы язда бираз адам магьрюм бола, язда адамланы жыймагъа къыйын бола. А къышда буса бираз онгайыбыз бар бизин. الصوم في الشتاء, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. الصوم في فصل الشتاء الغنيمة الباردة деп айта. Къышда адам ораза тутмакъ, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бир салкъын байлыкъ деп айтгъан. Гьали язда ораза тутмакъ нечикдир адамгъа? Язда ораза тутмакъ нечакъы да къыйынлы бола. Ишлей буса да тута, борч ораза деп адамлар къойма сюймей оразаны, тута. Неге? Аллагь салгъан борч. Сюйсек де, сюймесек де тутмагъа борчубуз бар. Аллагьны борчу. Ону йимик, къардашларым, къышда ораза тутмакъ, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде, Аллагь берген салкъын гъанима, байлыкъ деп айта. Гъанима деп неге айта? Гъанима деп айта, обычно, къазаватда тюшген алтын болуп, гюмюш болуп, башгъа зат болуп, оьзю шу капирлерден къолгъа тюшген чакъы затгъа, байлыкъгъа айта, барысына да гъанима деп айтып. Шолай байлыкъдыр къышда ораза тутмакъ деп айта. Неге? Салкъын байлыкъдыр деп айта. Онгай бар саялы. Гюнлер къысгъа, чакъ салкъын, иш аз бола къышда. Шону йимик, къардашларым, ораза борчу бар адамлар ораза тутмагъа къаст этейик, къардашларым, шу къышда. Неге тюгюл эсе, борчну заманында тёлемеге тарыкъ. Бир адам хоншунгдан сен борчгъа алсанг, къоямы, бир жумадан беремен деп? 10 гюн гетгендокъ, танг этме башлай гелип терезенге, эшигинге. Бир ай къоя, эки ай къоя, йыллар булан къоймай чы, гишини борчун берме тарыкъ йимик, Аллагьны борчун да бермеге тарыкъ, къардашларым. Жагьиллик болуп, кюйсюзлюк болуп, язда тутуп болмайгъанлар болуп, къардашларым, муна шу къышны гюнлеринде оразаланы мен ният этдим, шу Рамазан айны ичинде, алдагъы Рамазан айны ичинде тутулмай къалгъан оразаларым тёлеп тутмагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп айтып, оразаларыбызны тутуп башлайыкъ, къардашларым, шу къысгъа гюнлени ичинде. Онгай бар заманда.